Helo, fi yw Nia. A Sara dwi, a da ni'n gweithio fel swyddogion Cangen y Coleg Cymraeg Cenedlaethol yma yn grŵp Cenedlaethol. And we work as branch officers for the Coleg Cymraeg Cenedlaethol here in the group. Fel arfer, dwi'n gweithio yng Ngholeg Menai, ond hefyd dros Coleg Meirion Dwyfor, a Sara yng Ngholeg Cenedlaethol. Felly gobeithio gweld chi o gwmpas campws yn fuan. Ein gwaith ni ydy rhannu gwybodaeth ac adnoddau'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Da ni'n trefnu gweithgareddau, digwyddiadau a prosiectau. Pwysig eich na dim, ein rôl ni ydych annog a cefnogi chi i ddefnyddio ac yn fod yn falch i ddefnyddio eich sgiliau Cymraeg a dwyieithog yn gymdeithasol ac yn anffurfiol yma yn y coleg, oherwydd mae'ch llais a'ch barn chi yn greiddiol iawn i'n gwaith ni. Most importantly, our role is to encourage and support you to use your Welsh and bilingual skills socially in an informal environment, because your views is essential to our work. Yn fras iawn, mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn cynyddu'r cyfleoedd i fyfyrwyr addysg bellach ac uwch a phrentisiaethau i astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. The Coleg Cymraeg Cenedlaethol increases opportunities for further education learners and apprentices to study through the medium of Welsh. Mae'r coleg hefyd yn ariannu prosiectau mwyn i ni allu cynnal gweithgareddau Gymraeg yn gymdeithasol ac yn anffurfiol ar eich cyfer chi. Dwi'n credu bod y Gymraeg yn iaith sy'n perthyn i bob dysgwr, beth bynnag yw eich gallu neu eich defnydd ohoni. Mae taith iaith pob un dysgwr yn wahanol, ac ein bwriad ni ydy sicrhau bod cefnogaeth i chi sy'n bynnag rydych chi ar y pyramid yma, fel eich bod yn teimlo'n hyderus i'w ddefnyddio yn y coleg, yn gymdeithasol ac yn eich gwaith. An individual's language journey is unique, and we want to assure that the support is there for you, whatever Welsh language skills you might have, that you feel some confidence in speaking Welsh in the college, socially and in your work. Mae'r grŵp yn eich annog chi ac yn eich cefnogi chi i astudio'n Gymraeg neu y dwyieithog yma yn y coleg, ac mae yna nifer fawr o adnoddau Cymraeg gwych ar gael i'ch helpu chi. The group does encourage you to study in Welsh or bilingually in the college, and there are plenty of help and resources and support that's available to help you. Why not use cysillt o cysgair, porth termau, porth adnoddau'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol o app geiriaduron and many more. Of course, you can ask your lecturers for help or feel free to contact Nia or myself. Gan y grŵp llysgynhadon dysgwyr y Coleg Cymraeg Cenedlaethol hefyd, ym mob coleg, felly yng Ngholeg Menai, Meirion Dwyfor a Coleg Cenedlaethol. Dyma gyfle i ddysgwyr gynrychioli eu cyd-fyfyrwyr o werth y Gymraeg yn y coleg, yn gymdeithasol ac yn academaidd. Maent yn trefnu digwyddiadau dwyieithog ar draws y colegau ac yn wyneb i'r Gymraeg drosoch chi fel dysgwyr. Felly cadwch lygad amdanynt a gewch i'w dilyn ar Instagram gyda'n llysgynhadon gyll. There are student ambassadors across the group that highlight the work of the Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Their role is to inspire students to use their Welsh language skills, educationally and socially. They arrange Welsh and bilingual events with us, as well as using our social media pages regularly. Follow them on Instagram at llysgynhadon gyll. Oeddech chi'n gwybod fod y grŵp yn cynnig cyrsio gradd dwyieithog? Oeddech chi'n gwybod fod yna gymorth ariannol ar gael? Mae'r grŵp yn cynnig bwrsari gwerth £300 i fyfyrwyr addysg uwch sydd yn astudio canran o'i cwrs yn Gymraeg. Hefyd, mae 4 o gwrsio'r grŵp rhai addysg uwch yn deilwng o ysgoloriaeth cymhelliant y Coleg Cymraeg Cenedlaethol, sef 1,500 dros gyfnod o 2 blynedd. Newyddion da, ta fe. Ond, i wybod os ydych chi'n gwmwys, mae'n rhaid i chi fod ar eich blwyddyn gyntaf o astudio, ac mae'n rhaid i chi astudio o leia 33% neu 40 credyd o'ch cwrs yn y Gymraeg. I wybod mwy, dwi'n eich annog chi i fynd ar wefan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Ewch ar y chwylotiad cwrs a theipiwch i fewn y cwrs ydych chi'n gobeithio ei astudio.
Do you realise that financial support is available if you study only a small amount of your higher education course in Welsh? Sounds good? To find out more, please contact me or myself. Pob luck!